Un invitashon pa djaweps dia diesnuebe di febrüari 2026 na Biblioteca Nacional Aruba. Di seis pa nuebe or nos lo tin selebrashon den kuadro di Dia Mundial di Lenga Materno pero tambe den kuadro di 40 aña Status Aparte. E fecha aki semper UNESCO ta proklamá dia 21 di febrüari ku ta selebrá e dia ei di lenga materno. Kiere desir tur hende tin un lenga materno, pero e biaha aki nos ta enfoká riba nos lenga krioyo Papiamento i pa mustra mi ta bisa den kuadro di un buki ku nos ta bisa ku tin shen aña ku el a keda editá i esaki Ralph Yarzagaray lo ta ei pa duna un un mi ta bisa ya un kombersatorio riba dje i mi persona ku a skibi e prólogo i nos ta bai den shen aña ku Rodolfo Lenz a saka e buki aki. Su nifikashon i balor pa nos lenga krioyo Papiamento. Tambe anochi aki lo tin presentashon di e buki aki skirbí pa outor Desiree Correa, Toi Toi Toi, i aki a tin 20 obra, mi ta bisa di kuenta pero tambe di obranan teatral, tin ku ta propio, otronan ta adaptá i otronan ta tradusí. Pues ta bira un anochi kaminda nos ta bisa nos ta bai rekoré loke ta yama un historia dentro di e kuadro di shen aña aki, 40 aña, pero enfoká ariba multikulturalidat ku nos kohabitantenan ku tin esena di multilingualidat. I esaki ta e forsa di nos lenga krioyo Papiamento. Nos tin diferente grupo for di solista ku ta bin ku tradukshon di por ehèmpel e kantika di O Julie, Julie na Papiamento. Nos lo mustra figuranan internashonal ka versa nan opinion den Papiamento. I asina nos tin Rondalla Universo di Aruba i esaki komo un rekonosimento, homenahe na señor Frank Hubert Cruz ku a fayesé, ku a funda i e grupo aki ku ta Rondalla Universo di Aruba ku máksimo 21 persona, shete trio i un kantante, un gitarista serka. I tambe nos tin nada menos ku señor Edgar Kelkboom, 30 aniversario di su Academia Musico di Aruba, pues Edgar Kelkboom lo trece tambe un ekipo di mi ta bisa ku kompañé, pero tambe den persona di señora Hoy, Boy, perdon, Hoy, ku lo kanta i interpretá e kansion mi ta bisa komo ya kaba komo himno di Aruba ku ta Kunuku di Zuid di Don Ramon Krozendijk. I asina nos por menshoná tambe ku den kanto, músika i baile e e loke nos ta yama e triologia musikal aki, nos tin dos otro persona dama ku ta Marilis Becker, konosido ya poeta kaba outor, i tambe nos tin Aurelia Cruz ku lo trese un propio konspirashon nobo enkuanto papiamentu. Pues un i tur ta bon bini. Den nomber di Biblioteca Nacional, señora Astrid Britten, tambe dja DCA, Departamento di Cultura Aruba, y mi persona Mirto Laclay y mi ta bisa e co-organisador di esaki, no lubida, djaweps awo dia 19 di februari 2026, Biblioteca Nacional den Madurostraat, 6 or di atardi, mira pa botey, totalmente gratis.